Prynawn da, croeso cynnes i chi i'r oedfa prynawn croeso arbennig os chi'n ymweld yn hefyd. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Ni'n gweddio byddwch chi'n gartrefol yn ymplith ni a byddwn ni i gyd yn profi Duw yn agos at ni wrth ni addoli a bod e'n datgyddio ei hun i ni prynhawn yma. Emyr sydd yn yn arwen ni ac yna ni'n cofio hefyd am Meirion sy'n yr Eglwys Efengylau yng Nghaerfyrddin eto hino. Cofiwch ymuno ni am baned ar ddiwedd yr oedfa fan hyn yn ystafell gefen a cymdeithas pellach gyda'n gilydd. Ac yna, jyst i nodi yn ystod yr wythnos, cwrdd gweddi fan hyn, nos Fawrth, paned a sgwrs di Mercher, cyfle i drafod emyn gyda Wyn nos Iau, bore coffi eto fan hyn ar fore di Gwener am 10 o'r gloch, ac yna, yn ychwanegol i'r arfer, brecwas merched, bore di Sadwrn nesaf, am hanner awr wedi 10. Dwi'n mynd cofio ble mae, ond mi'n siŵr wedi bod ar y coeddiadau. A nes i sôn bore yma, byddwn ni'n clywed mwy am waith Lydia Adams, sydd yn gweithio gyda myfyrwyr yn Slovenia, ond yng Nghangymeriad i oedd hynny, ni'n mynd i glywed mwy wythnos nesaf. Felly, rhaid i chi ddychwelyd wythnos nesaf i glywed mwy. Ond sôn am Lydia, achos mae castiad y mis yn mynd ati hi a'r gwaith pwysig mae'n wneud yn y wlad honno. Ac yna, sy'n nesaf, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen i eto yn y ddwy oedfa. Na ni droi at Dduw mewn gweddi a dod yn cyfarfod ni ger bron yr arglwydd. O arglwydd Dduw, ni'n troi at ti nawr, nid achos mae dyma beth ni o hyd yn neud ar ddechrau cyfarfod, ond am bod ni'n gwybod bod ni yn dibynnu'n llwyr arna ti am unrhyw fendith hynno, ac am bod ni yn dod yn dymuno bod ti yn cael dy ogoneddu yn ein plith ni, bod ni yn cael clywed eiriau di, bod ni am fod, o ni am brofi yr ysbryd glân yn gweithio yno ni, yn argyhoeddi ni o'r gwirionedd i ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd, ac i weddio gyda'n gilydd, ac yn arbennig wrth ni wrando ar dy air di. Ie, bod y geiriau yma yn eiriau Duw byw, y Duw tragwyddol, un sy'n heiddi a ddoli, yr un sydd wedi rhoi i fab ei hun droson ni. Arglwydd ni'n dod fel bobl ac yn bobl anghennus, yn gwybod mai dim ond ti sydd wir yn gallu cyfarfod a'n hangen ni, ac yn gweddio hynno i ti yn dy ras, rhoi dy nerth i Emyr wrth y fe yn harwen, rhoi nerth i ni wrth ni addoli, i symud pob peth arall o'r neilltu. Fe bod ni'n dod mewn ysbryd a gwirionedd a rhoi mawl a chlod i ti, y Duw, tad, mab ac ysbryd glân, fel rwy ti'n heiddi. O arglwydd, datgyddia dy hun i ni, ni'n gofyn, trwy dy air di, a byddai'r hynny gogoniant a mawl i ti dy hun. Amen. Amen. Diolch Rodri. O'n i'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd. Emyn, ni ddim yn canu'n aml iawn fel arfer, ond ni wedi canu hi sawl gwaith oherwydd y gyfres sydd ni ar Nos Sul, y gyfres am y frwydr ysbrydol. A felly, yr emyn gyntaf, rhif 333, rhagom filwyr Iesu. Awn i'r gad yn hi, gwelwn groes ein prynwr, hon yw'n cymorth cry. Crist, frenhinol arglwydd yw'n harweinydd mad, chwifio mai ei faner, a geilwn ni i'r gad. Ond yn ei sefyll i ganu, dyn gilydd. Croes
Fel wedes i ar Nos Sul, a ni wedi bod ar sbel fach nawr yn meddwl am y frwydr ysbrydol. A ni wedi gweld yn dod yr frwydr yma sy'n mynd ymlaen rhwng yr arglwydd, Dduw, a'i ddilynwyr ac yna y diafol, a'i ddilynwyr a'r pwerau ysbrydol drygionus yma. Ni wedi meddwl am y bobl sydd yn y frwydr, amdano ni a'n cyd-gristnogion a'r angylion hynny sy'n brwydro gyda ni, ac yna ni wedi meddwl am ein gelynion ni, ein gwrthwynebwyr ni, yr diafol, a'r cnawd, a'r byd, a gai a thrawon. A ni wedi meddwl am ein arfogaeth ni, yr arfogaeth yna mae Duw yn rhoi i ni wisgo yn y frwydr yma. A nawr ni'n tynnu at ddiwedd y gyfres, digwydd bod oedd bore yma'n clymu fewn. Nes i nodi yn dod bore yma, o'n i'n meddwl am Crist yn rhoi gorffwys, yn rhoi iachad i'r rhai sydd wedi eu clwyfo yn y frwydr ac yn y byd syrthiedig yma. Ond mae'n y ddwy bregaeth nos gen ni ar ôl, gobeithio, heno, ac yna os dywai mynd wythnos nesa. Gawch chi ddyfalu beth yw'r un ola. Dwi ddim yn surprise mawr. Buddigoliaeth. Buddigoliaeth. Ond heno fi eisiau ni feddwl am ganeuon rhyfel. Caneuon rhyfel y Cristion. A felly ni'n mynd i droi at lyfr y Salmau. Ac yn benodol at un o beth sy'n cael ei alw yn salmau melltith, imprecatory psalms. Mae peth o'r iaith sydd yn y salmau yma yn gallu'n gwneud ni yn anghyfforddus, os ni'n onest. Mae'n y rai sydd wedi dewis anwybyddu y salmau yma, neu awgrymu dylsyn ni gadael nhw allan o'n beiblau fel petai, ond na. Na, dyma air Duw. A weithiau mae gair Duw yn ein herio ni. Ond mae pob ysgrythyr wedi ei ysbrydoli gan Dduw ac yn dda i ni. A felly mae'r salmau yma yn dda i ni hefyd. A fi'n credu bod nhw'n arbennig o dda yng nghyd-destun yr frwydr ysbrydol. A felly ni'n troi at Salm 58. Ond gai bwysleisio eto, hynny brwydr ysbrydol yw hyn. Does yna ddim lle i ni fynd mas na heno fel milwyr a codi clethyfau neu arfau eraill i ymladd y frwydr dros Dduw. Na, brwydr ysbrydol yw hon sy'n cael ei ymladd mewn dull ysbrydol. Felly, Salm 58, dyma air Duw. Chwi gedyrn. A ydych mewn difri yn dedfrydu'n gyfiawn? A ydych yn barnu pobl yn deg? Na. Rydych a'ch calonau yn dyfeisio drygioni, ac a'ch dwylo yn gwasgaru trais dros y ddaear. A mae'r drygionus yn wrthryfelgar o'r groth. A rai sy'n llefaru celwydd yn cyfeiliorni o'r bri. A mae ei gwenwyn, fel gwenwyn sarf, fel asp fyddar sy'n cael ei chlistiau a heb rando ar sain y swynwr sy'n teinu ei hydoliaeth rhyfedd. O Dduw, dryllia'r danedd yn ei genau. Di-wreiddia gilddanedd y llewod o arglwydd. Bydded iddynt ddiflannu fel dŵr a mynd ymaith a chrino fel gwellt a sethryr. Byddant fel erthyl sy'n diflannu ac fel marwanedig na wyl olau dydd. Cyn iddynt wybod bydd yn ei diwreiddio. Yn ei ddig bydd yn ei sgubo ymaith
fel chwyn. Bydd y cyfiawn yn llawenhau am iddo weld dialedd ac yn golchi ei draed yng ngwaed y drygionus. A dywed pobl yn ddios y mae gwobr i'r cyfiawn. Oes, mae Duw sy'n gwneud barn ar y ddaear. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Gawn ni droi at Dduw mewn gweddi efo'n gilydd. Arglwydd ni yn diolch i ti am y gair. Diolch bod ti wedi siarad ac trwy dy ysbryd glân wedi arwain pobl i gofnodi y geiriau hyn sydd yn air gen i ti. Arglwydd i ein ni'n dod heno yn gwybod bod gennym ni gyd ein rhagdybiaethau. Mae gennym ni gyd ein blinkers, pethau ni'n dall iddyn nhw. Arglwydd, ni'n gwybod fod pob oes yn cael ei herio gan dy air di mewn gwahanol ffyrdd. Pob diwylliant yn cael ei herio gan yr hyn sydd yn dy air. Arglwydd, ni'n gofyn felly neu di roi meddyliau agored i ni, gofyn i ti roi dy ysbryd i ni, ro oleuni ar y gair yn awr. Helpa ni i weld ac i ddeall ac i dderbyn ac ymateb i'r hyn sydd gen ti i'w ddweud. Dad clyw ein gweddi. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o Grymal 2 nesaf. Rhif 107 yng Ngrymal 2. Mae'n dda i gael yn atgoffa o hyn, mae dim ond trwy ras, cawn fynediad. Dim ond trwy ras down o fflaen. Nid am ein heiddi dy gariad, deiwn drwy waed pyr yr oen. Mae'r Cytgan yn dweud, os creffu ar anwireddau, pwy a saif? Yr ateb wrth gwrs yw neb. Ond fe ddisgwyliaf yn gobeithiaf yn awr yn dy air. Ond o'n i sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Trwy ras don o fflaen, nid am un heiddi dy gariad, deiwn drwy waed pyr yr oen, ti sy'n ein tywys ni atat, gawn ddod gerdd y fron, ti sy'n ein galw idd gwmni, down trwy dy ras yn llon. Dim ond
ni weddio. O arglwydd, os creffu ar anwireddau, pwy a saif. Arglwydd, pe bai ni heno yn dod ata ti yn dy geisio di yn ein nerth ac yn ein heiddiant ac yn ein cyfiawnder ein hunan. Arglwydd bydde neb yn gallu sefyll o flaen. Bydde neb ohono ni yn gallu sefyll yn dy bresenoldeb, arglwydd. Bydde rhaid i bob un ohono ni taflu'n hunan ar lawr a galw ar y mynyddoedd a'r bryniau i ddisgyn arno ni a'n cuddio ni rhag dy sancteiddrwydd di a dy ddicter di. Arglwydd, i ni gyd wedi syrthio'n fyr wrth ogoniant di. Ac arglwydd, ni'n cyffesu hynny ger dy fron di yn awr. Ond yn diolch i ti, ni am dy ras. Yn diolch bod ni'n gallu dod yn llon, dod o'th flaen di yn llawen, nid mewn ofn a dychryn, arglwydd, ond yn gallu dod mewn rhyfeddod a diolchgarwch a llawenydd am fod y ras di, dy gariad di wedi agor ffordd i ni ddod trwy yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod wedi agor ffordd i ni fynd, trwy'r llen fel petai, trwy'r hyn oedd yn ein gwahanu ni oddi wrtho ti, ac i fewn i dy bresenoldeb di. Diolch fod yr arglwydd Iesu Grist ar y groes wedi cymryd ein melltith ni. Wedi symud pob rwystyr. Diolch fod wedi cymryd ein pechod ni a wedi daflu i ddymderoedd y môr. Diolch fod yr arglwydd Iesu Grist yn symud ein pechod mor bell oddi wrtho ni ac yw'r dwyrain o'r gorllewin. Diolch trwy waed yr arglwydd Iesu Grist ein bod ni sydd â'n pechodau fel sgarlat yn cael ein gwneud yn wyn fel gwlan, a'n glanhau, a'n puro, a'n iachau. Arglwydd ni, diolch i ti am y pethau hyn, bod na faddeuant i'w gael. Ac arglwydd ni'n gweddio y bydd y byd i gyd yn clywed y newyddion yma, fod angen edifarhau a chredu'r Efengyl, a ni'n gweddio bydd pobl yn troi o'i ffyrdd nhw ata ti dy hun, a ni'n gweddio bydd hynny'n dechrau yma heno nawr gyda ni. Dad, ni yn gwybod fod yna gymaint o achosion o ddrygioni yn y byd yma. A ni'n gweddio bydde di yn ymyrryd, a bydde di yn rhwystro drygioni, yn ffrwyno drygioni, yn chwalu drygioni, ac anghyfiawnder, a gorthrymder, a pob enghraifft arall o bechod. Arglwydd, i ni'n gweddio dele dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, felly yn y nef, fel yn y nef felly ar y ddeiar hefyd, arglwydd. Ac wrth i ni weddio hynny, beth i ni'n gofyn am yw i ddrygioni i gael ei drechu ac i ddaioni a chyfiawnder a goleuni a bywyd i ddod. O arglwydd, gwna hynny os gweli di fod yn dda. Ni'n gweddio heno dros gelynion dy eglwys di. Ni'n gofyn i ti faddau, arglwydd. Fi'n gofyn yn neud i ddangos iddyn nhw eu hangen a troi calonau nhw ata ti dy hun. Arglwydd, dangos dy gyfiawnder, os gweli di fod yn dda. Arglwydd, ni'n meddwl am yr
enghreifftiau hynny sy'n dal i fod o ryfel yn y byd yma. Ni'n meddwl am yr hyn sydd wedi bod yn digwydd yn y dyddiau diwetha. Ac arglwydd, ni'n gofyn i ti drigarhau a lle mae yna ddrygioni, lle mae yna pobl sydd yn rwystro heddwch ac lle mae yna pobl sydd yn achosi newid. Arglwydd, neud i ymyrryd. Drigarhau, arglwydd, ysgweli di fod yn dda. Dad, ni'n gofyn nawr i ti fod gyda ni. Os oes yna unrhyw ddrygioni yn o'n ni, arglwydd, a wneud i'n piro ni, wneud i helpu ni fel dy bobl i fyw bywydau sanctaidd, a wneud i helpu ni i edifarhau ac i gefnu ar bechod, a wneud i helpu ni i fyw bywydau sy'n dy bleso di, a sgweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi, rod a ysbryd i ni nawr, am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganon ni emyn efo'n gilydd rhif 181. 181. Un a gefais i mi'n gyfaill. Pwy fel y fe. Hwn a gar yn fwy nag eraill. Pwy fel y fe. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Fel wedes i'r pwnc am heno yw caneuon rhyfel. Caneuon rhyfel. Falle fod hynny'n swnio'n od i ni fel Cymru, ni'n cysylltu canu gyda corau, yndyn ni, gyda eisteddfotau a pethau fel hyn. Ond wrth gwrs yn hanesyddol, mae cerddoriaeth a chanu o ryw fath wedi chwarae rôl ym myd rhyfel. Chi'n gweld olion hynny hyd yn oed heddi yn chi, mae dych chi rhyw marching bands a pethau fel na, neu cyn gêm rygbi, bydd rai tîmoedd yn gwneud yr haca neu rhywbeth fel na. A mae hyn yn syniad ysgrythurol.
Mae yna hanes trawiadol yn yr Hen Testament yn Ail Chronicle, Pennod 20. Mae'r brenin Jehoshaphat yn mynd allan i ryfela. Gwrandewch ar hyn. Ail Chronicle 20, adnod 21. Wedi ymgynghori ar bobl, penododd gantorion i foli'r arglwydd ac i gannu mawl i brydferthwch eu sancteiddrwydd wrth fynd allan ar flaen y fyddin. Dywedasant, diolchwch i'r arglwydd oherwydd y mae ei gariad hyd byth. Mae'r bobl yn mynd mas i frwydro a pwy sydd yn y blaen? Y cantorion. Felly yn y frwydr ysbrydol yma ni wedi bod yn meddwl amdani ers misoedd nawr, beth ydyn ni fel milwyr i ganu? Wel, mae gennym ni gyfoeth o emynau yn does. Mae llyfr ar ben llyfr o ganeuon ac emynau a choruses ni'n gallu canu, a maen nhw'n bethau gwerthfawr a da i'w canu. Ond be fi eisiau ni feddwl am heno yw beth gallwn ni alw yn ganeuon rhyfel y Beibl, sef y salmau melltith. A mae nifer ohonyn nhw, fi wedi dewis y salm yma, Salm 58, fel esiampl. Nawr fel wedys i'n gynharach, mae llawer o bobl yn cael problem gyda salmau fel hyn. Falle o'ch chi'n teimlo rhywbeth o hyn, os chi'n onest, wrth i fi ddarllen, bod peth o'r iaith yn ein gwneud ni'n anghyfforddus, a ni ddim cweit yn siŵr beth i wneud gyda nhw. Hynny yw, Salm 23, gret, ond Salm 58, ydyn ni fod i ddarllen a mewn ffordd canu y pethau hyn? Wel, dyw Iesu ac awduron y Testament Newydd ddim yn teimlo'r un embarras rydyn ni'n ei deimlo. Mae Iesu a awduron y Testament Newydd yn dyfynnu o'r salmau melltith yma heb unrhyw gywilydd. A felly be fi eisiau ni wneud heno, fi eisiau ni ddechrau trwy meddwl yn reit gyffredinol am sut ydyn ni'n darllen y salmau, sut ydyn ni'n deall llyfr y salmau yn fwy cyffredinol, ac yna edrych yn benodol ar salm fel hyn, Salm 58, a gweld be ni'n gallu dysgu fan hyn. A sut i ni fel Cristnogion yn gallu canu salm fel hyn yn y rhyfel ysbrydol. Felly ddechrau darllen y salmau. Sut ydyn ni'n darllen y salmau? Beth yw'r allwedd rydyn ni'n gallu defnyddio mwyn datgloi y salmau at ein defnydd a sydd yn agor yr Hen Testament i gyd, sef yr arglwydd Iesu Grist? Nes i gyffwrdd ar hyn rai wythnosau yn ôl. Os o'ch chi yma, o'n i'n gweud y noson yna, mae pobl weithiau'n cyfeirio at rai o'r salmau fel salmau mesaianaidd. Bod nhw'n ymwneud â'r Meseia. Ond na'r gwir yw, mae pob salm yn fesaianaidd. Dyma air ysbrydoledig Duw. Pan ni'n agor llyfr y salmau, llyfr caneuon pobl Dduw, nid caneuon mawl cyffredin ydyn nhw, chi'n gweld? Oedd yr awduron, Dafydd yn bennaf, ond eraill hefyd, oedd yr awduron yma wedi ei llenwi a'i hysbrydoli fel proffwydi wrth ysgrifennu y caneuon hyn. A felly, mae pob un o'r salmau mewn rhyw ffordd neu gilydd naill ai yn proffwydo am y Meseia ac yn pwyntio ymlaen i bethau fydda'r arglwydd Iesu yn ei cyflawni, neu yn siarad â llais y Meseia. Hynny yw, Iesu ei hun, trwy ei ysbryd, sydd yn siarad gyda ni trwy'r salmau hyn.
A felly unrhyw bryd ni'n agor llyfr y Salmau ac yn darllen y geiriau, mae rhaid ni ddal y ddau beth yma ochr yn ochr. Ie, maen nhw'n mynegu teimladau a sefyllfaoedd yr awduron greiddiol. A ni'n gwybod weithiau, dyma'r sefyllfa oedd Dafydd yn gwynebu, neu dyma'r cyd-destun rhyw salm arall. Ie, maen nhw'n adlewyrchu hynny, ond ar yr un pryd, Crist sydd yn siarad â'i bobl trwy'r salmau hyn. Crist sydd yn siarad â ni trwy'r salmau hyn. Crist, yr arglwydd Iesu, yw cyflawniad y salmau. Yn yr un ffordd fe yw cyflawniad yr ysgrythurau i gyd. Nawr, byddwn ni'n dadle fod hynny yn help mawr i ni pan rydyn ni'n darllen y salmau. Na roi enghraifft i chi. Ydych chi erioed i agor salm a meddwl eich hunan, mae'r awdur fan hyn yn mynd dros ben llestri. Na roi enghraifft o hyn, Salm 18. Trwch at Salm 18, dy fi os oes Beibl dy chi. Salm wedi sgwennu gan Dafydd. Salm 18, adnodau 20 i 24. Gwrandewch ar hyn. Gwnaeth yr arglwydd am i yn ôl fy nghyfiawnder, a thalodd i mi yn ôl glendid fy nwylo. Oherwydd cedwais ffyrdd yr arglwydd heb droi oddi wrth fy niw at rygioni. Yr oedd ei holl gyfreithiau o'n blaen ac ni fwriais ei ddeddfau o'r neilltu. Yr oedd hwn yn ddifau yn ei olwg a chedwais fy hun rag troseddu. Chi ni darllen hanes Dafydd? Doedd hynny ddim yn wir am Dafydd. Ond mae ysbryd y Meseia yn siarad trwy Dafydd. Mae Dafydd fyna yn siarad fel proffwyd, yn rhagweld yr un oedd yn mynd i ddod fyddai yn berffaith ac yn cyflawni cyfraith Duw. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r unig un byddai'n gallu canu'r salm yna. Nawr falle, bydde rhywun yma'n dweud, fi'n derbyn hynny, ond beth am y salmau sy'n sôn am bechod? Felly enghraifft Salm 51. Drychwch ar ddechrau Salm 51. Bydd drigarog wrth efo Dduw yn ôl dy ffyddlondeb, yn ôl dy fawr dostur i dileiaf yn rhoseddau. Golch fi'n lan o'm drygioni a glanhaf fi o'm pechod. Oherwydd gwn am fy nrhoseddau ac y mae fy mhechod yn wastad gyda mi, yn derbyn di ti yn unig y pechais, a gwneud yr hyn a ystyr i'n ddrwg, fel dy fod yn gyfiawn, yn dyddedfryd ac yn gywir yn dy farn, wele mewn drygioni ymganwyd ac mewn pechod y bechiogodd fy mam. Chi wedi darllen hanes Dafydd? Mae hwnna'n sicr yn wir amdano fe. Ond beth am Iesu te? Sut mae Iesu'n gallu siarad y geiriau hyn? Wel, beth sydd dyn ni fan hyn? Mae hyn yn rhyfeddol i feddwl. Beth sydd dyn ni yw'r Meseia yn ei undod gyda'i bobl. Y Crist fyddai un dydd, ei fod yn ddibechod, yn cymryd arno fe ei hun pechod ei bobl. Yr arglwydd Iesu, yr un sydd yn gallu cyd ymdeimlo gyda ni'n llwyr, ei fod ei hun yn ddibechod. Yn llyfr y Salmau, y llais i ni'n clywed yw llais y Meseia, llais yr arglwydd Iesu Grist. A felly, trowch gyda fi nawr, Salm 58. Be sydd dyn ni fan hyn? Wel, ar y naill llaw, be sydd gyda ni yw Dafydd, brenin yn einiog Duw, yn galw am gyfiawnder, wrth iddo fe wynebu elynion, creulon. Ond mae'n fwy na hynny hefyd yn dydy. Be sydd gennym ni fan hyn yw geiriau'r arglwydd Iesu. Felly, be mae'r arglwydd Iesu eisiau i ni glywed trwy'r gân yma?
Wel, y peth cyntaf yw hyn, mae'n gan am ddrygioni. Can am ddrygioni. Chwi Caerdydd. A ydych mewn difri yn derfrydu'n gyfiawn? Ydych yn barnu pobl yn deg? Na. Rydych a'ch calonnau yn dyfeisio drygioni ac a'ch dwylo'n gwasgaru trais dros y ddeiar. Mae'r Salm yn dechrau trwy gyfarch y cedyrn. A mae bach o ddadlen, ddim yn mewn i hyn, am pwy yn union sy'n cael ei cyfeirio atyn nhw fan hyn, ond yr awgrym yw pobl sydd â phwer. Okay? Pobl sydd mewn grym, arweinwyr, pobl sydd ag awdurdod. Pobl sydd efo'r cyfle i farnu, ac cyfrifoldeb i farnu yn deg ac yn gyfiawn, ond yn hytrach na gwneud hynny a dedfrydu yn gyfiawn, maen nhw'n gwyro barn. Maen nhw'n dyfeisio drygioni. Maen nhw'n gwasgaru trais. O beth sydd dyn ni fan hyn yw y pwerau ysbrydol a'r pwerau bydol yna sydd ar waith yn y byd ac yn achosi drygioni. Mae yna ddrwg yn y byd yma'n does. Ni'n gwybod hynny. Ni'n profio hynny ac yn clywed am hynny yn ddyddiol. A mae'r drygioni yma'n ddifrifol yn dydi, os chi'n darllen ymlaen, mae'r iaith sy'n cael ei ddefnyddio yn dangos mor ddifrifol, mae'n niweidiol, mae yna bobl sydd yn diodde, mae yna bobl sydd yn cael ei brifo a'i camdrin. A mae'r drygioni yma yn nid rhywbeth arwynebol, nid rhywbeth ysgafn. Ni'n sôn am yn hyn, ond mae'n mynd yn ddwfn. Yn adnod 3, ni'n clywed bod y drygionus yn wrthryfelgar o'r groth. Hynny yw, mae drygioni yno yn ein calon ni o'r dechrau, o ddydd ein geni ni. A mae'r drygioni yma sydd yn y byd, mae'n rhywbeth dieflig, devilish. Fi'n defnyddio'r gair yna'n fwriadol. Nath chi sylwi ar y darluniau sy'n cael ei defnyddio? Ni'n clywed am seirff. Wel, wrth gwrs, Satan yn ngarddedyn yw y sarf sydd yn dod â'i wenwyn ei fewn i'r byd. A ni'n clywed am llewod, a Satan ei hun yw'r llew reibus yna. A ni'n clywed nes ymlaen am byti yr chwyn sy'n cael ei sgubo ymaith, chwyn yn ganlyniad i'r cwymp yna yng Ngharddeden. Chi'n gwybod, mae'r drygioni yma sydd yn y byd, y drygioni difrifol, dofn yma, mae'n beth dieflig. Mewn gwrthryfel yn erbyn Duw. A mae'n beth hyll, mae'n beth tywyll. Mor aml, fi'n credu bod ni'n rhywbeth o sugarcoat o drygioni. Dy'r pethau yma ddim o'r wael â hynny ydyn nhw. Dy'r byd ddim yn sefyllfa mor wael â hynny. Ydy e? Wel, ydy. Mae pob pechod yn ddrwg. Ond mae yna bethau yn y byd yma sydd yn ofnadwy. Mae yna bethau, mae rhaid ni deall hyn, sydd yn galw allan. Na'n fwy na galw, yn gweiddi allan. Yn fwy na gweiddi, yn sgrechian allan, angen cael ei stopio. Wrth i fi baratoi, o'n i'n mynd i geisio restru esiample o'r drygioni yma yn y byd. Rai o'r pethau erchyll hynny sydd wedi digwydd yn hanes y ddynoliaeth, a'r pethau hynny sydd yn digwydd heddi, pethau ni'n darllen amdanyn nhw o ddydd i ddydd yn y newyddion. A chymod, esiample falle o hil-laddiad, genocide, esiample o gamdrin, esiample o gormes, esiample o pobl yn cael ei arteithio, ac yn y pen draw nes i benderfynu
Dos ni ddim. Y tebyg yw byddwn ni wedi mynd yn rhy emosiynol yn sôn am y pethau hyn. A reality yw, pe bai ni yn stopio i feddwl a clywed am rai o'r erchyllder yma. Byswn ni methu cysgu. Dyna'r effaith ddylsa fe gael arno ni o leia. Dylsa ni fod yn teimlo'n sic. Dylsa ni fod yn teimlo rhyw ddicter wrth feddwl am creulondau pobl. Pobl wedi trin ei gilydd yn y ffordd mwyaf uchaf i. A reality yw yn aml iawn y pobl gwanaf, y pobl mwyaf bregus, y tlawd, y gweddwon, yr amddifad, gragedd, plant, nhw yw'r rhai sydd yn cael ei weithio. A mae'r pethau mewn ddrwg, maen nhw yn ddrwg. Mae'r arglwydd yn ei sancteiddrwydd yn casau y pethau hyn. Adno naw, yn ei ddig bydd yn ei sgubo ymaith. Mae'n rhyw ddicter yn yr arglwydd wrth weld y byd yma ac gwrthryfel dyn yn ei erbyn a'r mes ni wedi gwneud a'r ffordd i ni'n trin pobl eraill sydd ar lun a delw Duw, mae'n ddig. A fe ddylsa ni gysau'r pethau hyn fydd. Efe rhan o reswm pan mae salm fel hyn yn gwneud ni'n anghyfforddus yw oherwydd bod ni ddim wir yn gweld mor ddrwg yw pechod a mor ddrwg yw'r byd yma. Diolch i Dduw, mae wedi'n gwarchod ni. Fi'n credu fi allai ddweud yn ystafell yma yn gyffredinol mae wedi'n gwarchod ni o lot o'r eithafoedd o bechod sydd yn bodoli. Ond mae profiad dyddio rai pobl yn y byd yma, mae'n dor calonus. A tas ni wir yn ymwybodol o rai o'r pethau sydd yn mynd mlaen, y pethau mae pobl yn gwynebu, fe fydden rhywbeth yno ni hefyd sydd yn galw allan o Dduw drylliar danedd yn ei genau. Diwreiddiau gil danedd y llewod o arglwydd. Ond wrth gwrs rhan o'r broblem yw bod ni ddim yn gweld ein hunan fel ydyn ni chwaith, ydyn ni. Fan hyn, ni'n dod i'r ail wers yn y salm yma. Mae'r gan yma yn gan am ras. Can am ras, cariad anheiddiannol Duw. Nawr falle bod chi'n meddwl eich chi'n, wel hang on, newydd ddarllen y salm yma, dyma'n swnio'n arbennig o raslon i fi. A chymod be, chi'n anghywir. Mae'r salm yma'n llawn gras. I ddechrau, mae gyda ni'r ffaith fod y salm wedi ei gyfeirio at bwy. Ond mae'r salmydd yn siarad yn dydy gyda'r rai yma sydd yn ymddwyn mewn ffordd drygionus. A mae hynny'n arwyddocaol. Pam bod Iesu yn siarad gyda'r bobl yma? Wel, mwyn ei rhybuddio nhw. Mae'n trial dangos iddyn nhw yr hyn maen nhw yn ei wneud a drygioni y ffordd maen nhw'n byw mwyn iddyn nhw edifarhau. Wrth gwrs, fod y salmydd yn dechrau gyda y rhai pwerus a rai sydd yn gyfrifol am erchyllderau, be sy'n dod yn amlwg yn sydyn iawn yw bod y salm yma'n condemnio pob un ohono ni. Adno 3 eto. Mae'r drygionus yn wrthryfelgar o'r groth, a rai sy'n llefaru celwydd yn cyfeiliorni o'r bri. Hynny yw, mae'r salm yn siarad gyda ni, yn dydy? Dy ddim jyst yn siarad gyda Hitlers y byd yma. Mae'n siarad gyda chi a fi. I ni yn wrthryfelgar o'n geni. I ni yn llefaru celwydd ers ymddangos yn y byd yma. A mae'r ffaith bod ni'n clywed hyn
yn arwydd o ras Duw, achos mae amser a cyfle gyda ni nawr i edifarhau. Wrth i ni glywed am ein pechod, wrth i ni glywed am ein hangen, mae hynny'n dangos i ni, mae angen achubiaeth arno fi. Wrth i ni glywed fod Duw yn mynd i sgubo ymaith yr drygionus, a bod e'n mynd i torri danedd y llewod a diwreiddio y pethau yma, ni'n gweld, mae hwn yn siarad amdano fi. Fi angen newid. Cyn bod ni'n gallu canu y gan yma am unrhyw un arall, a dymuno bod rhywun arall yn newid, neu'n cael ei rhwystro yn ei drygioni nhw, mae angen i ni wynebu ein drygioni ni. Ni'n chwarae gêm weithiau yn dyn ni mewn parties. Y gêm yw fod yna lot o ddarnau o bapur ar y llawr, ac mae'r music yn chwarae, a pan mae'r music yn stopio, chi'n trial sefyll ar ddarn o bapur. Ac os chi ddim yn ffeindio darn o bapur i sefyll arno fe, chi mas. Ac wrth yr gêm fynd ymlaen, mae'r papur yn cael ei gymryd i ffwrdd, yn dydy. A snyn lle gyda chi sefyll mwyach. Dyna mae'r Salm yn gwneud i ni, yn dyfa. Dyna mae cyfraith Duw a gair Duw yn gwneud i ni. Dyn ni gallu edrych ar yr enghreifftiau hynny o ddrygioni sy'n mas fyna. Ond yn ara deg, mae'r spotlight yn dod, mae'r camera yn zoomo i fewn arno ni, a ni'n gweld ein hangen ni. Mae'r ffaith fod Duw yn roi salm fel hyn yn arwydd o ras. Mae eisiau i ni edifarhau. Dwchwch eto'r adnodau 4 a 5. Mae ei gwenwyn fel gwenwyn sarf, fel asp fyddar sy'n cau ei chlustiau, a heb rando ar sain y swynwr sy'n teinu ei hydoliaeth. Rhyfedd, dyn nhw heb rando. Dyna problem pechaduriaid, a dyna falle'n problem ni. Heno, mae'r rybuddion yn dod. Mae'r gair yn ein cyhyddo ni yn dangos i ni beth yw drygioni, a ni ddim yn gwrando. Mae'r salm yma mewn ffordd graslon yn galw arno ni i wrando, i edifarhau, ac i geisio Duw tra gellir ei gael, achos heddiw, dyw drws tregaredd heb ei gael. Mae'r salm yma'n cael ei chanu yr ochr yma i ddydd y farn. Yn yr ysgol Sul bore yma, o'n i'n meddwl efo rai o'r plant am Saul. Saul o Darsus. Chi wedi clywed amdano fe? Sarf oedd un. Llawn gwenwyn. Llew oedd un. Ffyrnig yn ei gysinebau at Gristnogion. Mae yn cael ei gyflwyno gyda'i ddrygioni Mae'r arglwydd Iesu yn dweud wrth fe, Saul, Saul, pam rwy ti'n fy erlyd i? Mae Saul yn gwrando. Mae Saul yn gwrando. Ydyn ni'n gwrando heno? Mae'n y gyfle heno i wrando ac i ymateb ac i bob un mas yna heno beth bynnag i chi wedi wneud, beth bynnag i chi'n euog ohono fe. Mae yna fyddeiant i'w gael. Chi'n gweld mae'r salm yma, os nag ych chi'n Gristion, mae'r salm yma yn eich herbyn chi. I ni gyd angen gras Duw. A'r unig obaith sydd gen ni yw fod Iesu o'i wirfodd wedi cymryd melltith y gyfraith arno fe ei hun, yn dyfa. Mae'r arglwydd Iesu, yr un cyfiawn, yr unig un sy'n gallu canu'r salm yma. Mae wedi dewis cael ei arteithio. Mae wedi dewis cael ei gamdrin. Mae wedi dewis cael ei daro, a'i ddiwreiddio, a'i ddryllio am ein camweddau ni.
Mae hyn yn dod â ni nawr at y pwynt ola felly. Mae hyn yn gan am gyfiawnder. Can am gyfiawnder. Be sy'n hollol amlwg yw mae'r unig un sy'n gallu canu'r salm yma yw'r arglwydd Iesu. Fe yw'r Meseia cyfiawn. A mae'r salm yma yn rybuddio ni nawr fod cyfiawnder Duw yn dod. A mae eisiau ni ymateb i hynny. Os y'n ni ar goll ac yn wrthryfelgar a dal i fod yn ein pechod, mae eisiau ni edifarhau. Ond nawr i'r Cristion, mae hyn yn rhoi gobaith i ni, yn dydy? Mae cyfiawnder yn dod. Mae cyfiawnder yn mynd i gael ei wneud. Iesu yw yr un sydd yn mynd i ddod i farnu. Ni'n gwybod hynny, prawf hynny, sicrwydd hynny yw yr atgyfodiad. Drychwch ar adnod 10 ac 11. Bydd y cyfiawn yn llawenhau am iddo weld dialydd, ac yn golchi ei draed yng ngwaed y drygionus. A dywed pobl yn ddios, mae gwobr i'r cyfiawn oes, a mae Duw sy'n gwneud barn ar y ddaear. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli hyn nawr, yr un Iesu wnaethon ni glywed amdano bore yma. Y Iesu yna sydd yn raslon ac yn addfwyn a sydd yn gwahodd ni dewch ata fi, fe yw'r un sy'n canu y gan yma. Fe yw'r un sy'n cael ei ddisgrifio i ni yn Llyfr Datguddiad, pennod 19, fel hyn. Datguddiad 19, adnod 11. Gwelais y nef wedi ei hagor, ac welai geffyl gwyn. Enw ei farchog oedd ffyddlon a gwir, oherwydd mewn cyfiawnder mae ef yn barnu ac yn rhyfela. Yr oedd ei lygaid fel fflam dan ac ar ei ben roedd diademau lawer. Yn ysgrifenedig arno roedd enw na wyddai neb ond ef ei hun. Yr oedd y fantell amdano wedi ei throchi mewn gwaed, ac fe'i galwyd wrth yr enw Caerdydd. Yn ei ganlyn ar geffylau gwynion roedd byddinoedd y nef, wedi ei gwisgo a lliain maen disgleirwyn. O'i enau roedd cleddyf llym yn dod allan i ddod daro'r cenhedloedd ag ef, a bydd ef yn ei llywodraethu a gwialen haearn, ac yn sathru gwynrif llyd digofaint Duw, yr holl alluog. Yn ysgrifenedig ar ei fantell ac ar ei glin mae enw brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Naillai mae Iesu yn mynd i gymryd ein melltith ni arno fe ei hun, neu ni'n mynd i wynebu melltith Duw yn iddo farn. Mae Crist yn dod i wneud cyfiawnder, a mae hynny yn rhoi gobaith i ni. Gallwn ni wybod mor bwerus a mor ddrygionus, mor dywyll yw'r sefyllfa yn y byd heddi, mae ymdrechion drygioni mynd i ddod i ddim yn y pen draw. Trowch nôl i Salm 58. Ni'n clywed yn dyn ni, byddant, adnod 7, byddant iddyn ddiflannu fel dŵr. Hynny, un dydd, mae'r holl drygioni mae'n mynd i llifo i ffwrdd a diflannu fel dŵr mewn sir sych, yn mynd i crino fel gwellt sy'n cael ei sathru arno. Maen nhw'n mynd i ddiflannu fel erthyl neu fel marw anedig na wyl olau dydd. Weithiau ni'n gallu falle edrych ar y byd o'n cwmpas ni ac anobeithio. Ond mae cyfiawnder yn dod. A diolch i Dduw am hynny. Felly i orffen, be mae hynny'n golygu nawr i ni'n ymarferol? Wel, yng Nghrist nawr, gallwn ni ein drygioni ni. Gallwn ni nawr ganu
y salm yma. Gallwn ni sydd wedi edifarhau a chyffesu ein pechod ni nawr ddeheu am weld cyfiawnder yn cael ei wneud. I ni'n gallu edrych ar yr enghreifftiau erchyll yna o ddrygioni yn y byd a ni yn gallu gweddio o Dduw drylliar danydd yn ei gennau. O Dduw ymyrryd. Nid ni. Na, nid ein lle ni yw mynd mas ag cosbi. Nid ein lle ni, fel wedys sy'n gynharach, yw mynd mas a cymryd arfain a ceisio gorfodi cyfiawnder Duw ar bobl. Na, mae'r arglwydd yn dweud wrthyn ni ein bod ni i garu ein gelynion. Ond un o'r ffyrdd ni'n caru ein gelynion yw trwy gyhoeddi'r ffaith bod yna farn. A gweddio bydd yr cyhoeddi yna o farn yn arwain at edifeirwch, a troedigaethau. A bydd pobl drygionus y byd yma wrth glywed am gyfiawnder Duw a'r hyn mae drygioni yn ei heiddi y bydden nhw'n troi. Ac yn ceisio'r arglwydd tra gellir ei gael. I ni efo cyfrifoldeb i rybuddio. Wedys i bod drws tregaredd heb ei gael, wel na, dwi ddim, heno. Ond pa mor hir mae'n mynd i aros ar agor, ni ddim yn gwybod, a mae'n beth dychrynllyd i syrthio i ddwylo y Duw byw, a felly ni'n rybuddio y bobl o'n cwmpas ni. Mae'n y farn yn dod. A fel pobl yr arglwydd, ni'n gallu llawenhau, nid yn dinistyr y drygionus, achos ni ddim yn dymuno drwg i neb. Ond ni yn gallu llawenhau fod yna fuddugoliaeth terfynol dros drygioni. Ni'n gallu llawenhau, ni'n gallu cael bod a gobaith sicr heno fod cyfiawnder yn mynd i gael ei wneud. Fod yr holl achosion hynny lle mae pobl wedi cyflawni erchyllderau a fel petai wedi dianc yn ddigosb, na, mae'r arglwydd yn mynd i wneud pob dim yn iawn. Diolch iddo. Amen. Amen. Gawn ni air o weddi. Arglwydd i ni'n gofyn unwaith eto arno ti'n helpu ni nawr. Wrth i ni osod ein hunan o dan sŵn ac awdurdod a air di. Arglwydd, awn ni di'n helpu ni. Helpa ni weld ein drygioni, ein hun, a helpa ni ymateb i dy ras di. Helpa ni wrth sefyll pechod a drygioni. Helpa ni garu ein gelynion. Helpa ni rybuddio o'r farn sydd i ddod. Yn arglwydd i ni yn gweddio. Bydde di yn dangos dy fawredd di a dy sancteiddrwydd di. Ac y bydde drygionus y byd yma yn cael rhyw flas o dy farn di. Cyn y diwrnod olaf ofnadwy hynny. Arglwydd ni'n gweddio y bydde di'n trwy dy ysbryd yn argyhoeddi'r byd o bechod ac o gyfiawnder ac o farn. A cyn bod ti'n rhy hwyr y bydde rai i fel sôl o Darsus yn troi. A'n edifarhau ac yn gosod ei ffydd nhw yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n roi'n hunan nawr yn dy ddwylo di. Amen. Amen. Ganwn ni emyn i orffen. 295. O'n i eisiau gorffen ar y nodyn yma. Dewch un ac ieuanc dewch at Iesu. Mae'n llawn bryd. Rhyfedd a mynedd Duw ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn mae yn hwyrhau,
Mae drws Tregaredd heb ei gau. Dewch hen wrth gilwyr trist at Iesu Grist yn ôl. Mae freichen awr ar led fe'ch derbyn yn ei gôl. Mae Duw yn rhoddi eto yn hael Tregaredd i droseddwyr gwael. Nawn ni sefyll i ganu. Bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth.